Omushana Productions. Nikyo orikwenda kyonka kusha kusha. Ee, kare. Wangamba ngu okukwita kyonka. Kyonka kyonka okukwita. Aa, tinkaabikiriza, tinkaabikiriza. Mugyende, mweko mugyende. Mweko mugyende. Haza otanteganisa. Otandeetera ekizibu egi eshaaha, wahurira? Ndiyo ninyebuuza. Oba turaaze nkahi? Tinkumanya. Oriya t'omukazi wa shwento? Tiwe? Kemigisha. Mazima Kemigisha ninkushaba onsaasire. Ahabw'ebigambo by'enaku ebi naakugambira. Mazima ninkushaba onsaasire. Kuba naanye ndi omukazi nkaiwe, kandi tinkaamanya ku ky'okubaasa kumbaho omu biro by'omu maisho. Mazima na ninkushaba onsaasire Kemigisha. Tikiine nshonga, kwonka waaba waahemuka. Mazima ninkushaba onsaasire. Tikiine nshonga. Ndina naabareetera obutakuri obundi akaagira eki mwaryaho. Bambe. Mazima nimuba nimuryaho mpora mpora. Webare, webare munonga mazima. Mukyara Shwento, twasiima webare munonga. Mazima. Twasiima mazima. Webare, webare. Mukama akuhe omugisha webare. Webare. Baana mwe mwaba. Akankwata. Iwe mwana we, ku otakurya waaba gye. Akankwata. Ndiyo ningamba naiwe ku otakurya. Kwonka baana mwe hati nimwenda ngu nkore ki Mukama? Kwonka hoona ekyareetsire rufu n'enki? Kwonka hoona ekyareetsire rufu n'enki? Tata waitu, tata waitu, tata kuri oruho kurutaine naku. Tata waitu, tata waitu, tata ahu ori hoona turi omu naku. Tata waitu okafa wahuumura, kwonka ahu ori hoona turi omu naku. Mama wangye ariyo naarira, mukuru wangye ariyo naarira, tata waitu okafa wahuumura, kwonka itwe reeba turi omu naku. Kwonka shi baana mwe, timukwenda kurya? Titwine appetite. Timwine appetite? Mbwenu egi niyo micwe y'aha dining table? Hmm? Nimukwata ebintu nimuriyo nimu... Imwe. Iwe. Nimumanya abaana bangahi abari aheeru abataine ekyokurya nainga shi ekyokurya, ekyokunywa? Hmm? Noomanya n'abaana bangahi abari aha street nibasiiba enjara, nibaraara n'enjara, hmm? Nibaimuka n'enjara. Nibasiibako, baraarako bataine maizi, nangwa n'obu kaakuba akagaati aka kamwe batakaine. Imwe mubiine? Hmm? Muriyo nimubishiisha? Nimumanya esente ezaagura ebintu ebi? Missus, otagaruka kugambira abaana bangye kubi otyo. Otagaruka kubagambira ebintu by'enaku nk'ebyo. Eh? Abaana bangye naabagurira ebyokurya ntibashemererwa. Hati oriyo nooreetamu ebigambo nk'ebyo. Kwonka sweetheart. Ah, sweetheart ki? Eh? Baine okumanya nti hariho eki batakumanya. Eh? Abaana baheereze respect. Abaana nibo twine. Ahabw'enki orikubagambira otyo kubi? Sweetheart, abaana mbaheereze respect. They have to know. Abaana. Baine kumanya bakeega ahabw'okuba nyenkyakare ensi neehinduka. Reka mbagambire ahabw'okuba tokumanya nyenkyakare. Eri izooba n'eizooba rirungi kwonka nyenkyakare tokaamanya. Eri izooba oine ebintu kwonka nyenkyakare nooshanga otaine. Reka abaana bamanye oku ensi ekutwaza. Omwana owangye nyowe Musinguzi, n'obu nkuba nfiire, omwana owangye taribonabona n'omurundi n'ogumwe. Taribonabona n'omurundi na gumwe. Omwana owangye naabonabona ata? Naabonabona ata? Eizooba na rimwe kwija kushanga n'obu twakuba tutari aha ntaro, hakagira owangambira omwana owangye ngu waamugambira kubi otyo, noija kundeeba. Tinkwenda omwana wangye abonabone. Wize mugumizemu omu kwenjoyinga. It's okay. Kasita abaana n'abaawe. Mukazi we n'enki? Ka waareeba kubi. Naakugira ngu n'enki? Ka waija kunyemerera, ka ninkugamba, ningamba Orunyankore nainga ningamba Orujungu? Otaija kunyemerera, waareeba gyenda oruge aha. Ninkushaba osaasire Kemigisha n'abaana be mazima. Oti? Kigarukemu mpurire. Ninkushaba osaasire Kemigisha n'abaana be mazima. Tibaine ah'okuza. Waaba noyenda ngu, waaba noyenda mbwenu ngu, ngu mbure obusingye, he? Otarigaruraho enshonga za Kemigisha orunaku n'oru. Nainga wayenda ngu nkuteme mukazi we, nkuteme, nkwihe omu nsi egi. Orunaku na rumwe kitarigaruka kukubaho ngu ogaruke ohurire ngu nsaasire Kemigisha. Waayebwa ente zangye zaakweba ndikurira, waayebwa. Kemigisha n'abaana be ntarigaruka kukihurira ekyo. Ntarigaruka kukihurira orunaku n'oru. Mazima tihaine otakushobya, basaasire. Tibaine h'okuza. Kemigisha n'abaana beye ntarigira ou naareeba omu ka yangye. Ekyo ninkikuhamiza mukazi we kandi. Obwe nfa, obwe mba niinye naafa nyowe bihandi kugira ngu Kemigisha ngarukire omu ka yangye. Rugana! Tatiine otakushobya amazima basaasire. Oine obwengye omu mutwe. Ntareka kukuhurira ekintu ekigambo Kemigisha. Nabwo tinkwenda oyongyereho. Irooko ogyende, irooko ogyende. Otandeetera ekizibu. Gira obwira! Ndaha kukihurira eizooba n'eri na rimwe nongambira Kemigisha. Kyakureeta n'okukureeta. Wayebwa ente zangye. Otandeetera ekizibu, otandeetera ekizibu. N'enki? Mukazi wasiiba ota? Mukazi mukuru wasiiba ota? Abakunu muliyo? Mwabiire omu nju okwe. Naabahikaho kakye. Yego. Ni faza shi? Yego. Twakushemerererwa. Ninye nakira. Twakushemerererwa. Ninye nakira. Tukwakire. Yego tikiine enshonga. Mutwarire akatebe asitami. Akatebe. Twakwakira faza. Nakira mazima. Ego bana. Turiyo. Nanaija nyine kwe kubareebaho. Kureeba k'emigisha efakazi hamwe na n'obu bwana bwe obwo bufuuzi mambe. Ego bana. Nanabuleetera n'otuntu otumpaha. Kugira oramanya nk'ebyefakazi. Babareetaga kubareebareebaho. Kawakora shi? Ti munonga. Konka k'emigisha. Ishenta ayizire yamutwara. Bihande. N'abaana yabatwire owaabo. Haza nabwo kyakitiine enshonga. Mbwenu obwo baragarukayo ninga baraguma ow'ishento? Ninga baraguma nibazagaruka. Baragaruka. Kiriya kitiine enshonga. Mazima. Kiriya kitiine enshonga. Nanamureeteraho obuntu obu nyine kuramanya. Fuuzi hamwe n'efaakazi zonka ndagira murakuma mu mpeera. Ye mazima nitubimuheereza. Yaza kurengana biba byamuhikire. Hara kiriya kiri kirungi. Akasente oba. Aleeta nk'akasente nako katufitemu nk'akasente omwe. Ryaza kurengana biba byabahikire. N'akampani nyine. Twaza kubisindika nibirara bimuhikire. Birakumuhika. Nibimuhika amazima. Kare bana. Ongashana. Webare munonga. Ti munonga. Nga. Nomanye fuuzi n'efaakazi ni bande babonabona. Mwe kyakyenda abantu turabayikirira turabarundarunda. Konka mbwe ntakagenzire ndabashaba kugira ngo tushabeho. Nikirungi weza. Omuzina rya Patiri, erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amina. Ruhanga omushobozi wa byona kandi ow'obutwire nakusiimire ekeegi akamashaza. Nakusimira kandi byona ebyo nobarabyamu omu biro ebi. Ayi Mukama guma obareeberire, guma obarundarunde, bagume bakuheereze ebintu okushemererwa hati n'ebiro byona. Kandi nakukwasa k'emigisha efaakazi egi na n'efuuzi zaayo abaaza ow'ishento. Guma nabo okwayibaza abatungire obusinge kandi rero amuhero bagaruze hanuya nawe biine okushemererwa hati n'ebiro byona. Iwe Taata na Mwana na Mutima Orikwera. Amina.